vre lider politik, le lider di Parti Travayis, le Dokter Navin Ramgoolam, e ou gagn le lider di MMM, Paul Bérenger, pe koz koze, pe fer enn sinema depi kelke tan, kot, koumadir, problem pei, personn pa pe okipe. Kisannla ki pe gete, eski ou ena enn lakaz desan pou ou reste? Kisannla ki pe gete si ou pe gagn problem dilo gramatin kan ou leve? Kisannla ki pe gete ki kan lapli tonbe, ena dimoun dan sirkonskripsion nimero 14 bizin al kasiet anba latab? Eski ena kikenn ki pe get sa? Eski ena kikenn ki pe gete ki kan ou pe al sipermarse, ou pa pe kapav aste manze ki ou bizin pou ou bann zanfan? Ou ena azordi de lider politik ki pe get zot prop lintere personel. E ou kone, Sir Anerood Jugnauth, se li ki'nn fasonn sa pei la. Sir Anerood Jugnauth, se li ki'nn, koumadir, konstrir sa pei la ek so lame pou li amenn sa pei la kot li ete azordi. E kan Paul Bérenger al get Sir Anerood Jugnauth dan Redwi, li dir Sir Anerood Jugnauth, retourne, vinn dan larenn politik, parski nou pei pe koule. Nou bizin sov nou pei. Sir Anerood Jugnauth pa finn ezite. Li finn kit Redwi, li'nn vini e li'nn fer konfians Paul Bérenger. Me zordi, ki lintere Paul Bérenger pe defann? Se so prop lintere personel, pa lintere dimoun, pa nanye. Azordi, li pa pe sov lintere pei, li pa pe sov lintere bann militan, li pa pe sov lintere lapopilasion. E zot kone ki manier sa tretriz la inn pase. Zot kone ki manier enn zour dimans, pe fet laniverser Sir Anerood Jugnauth e pe fet laniverser Paul Bérenger anmemtan dan lotel Manisa. E zot kone, mo ti pou montre zot enn fim, malerezman mo pa'nn reysi. Ki manier pe met sa gato la, Paul Bérenger pe pran gato, pe met dan labous Sir Anerood Jugnauth. E Sir Anerood Jugnauth avek so sinserite pe met gato dan labous Paul Bérenger. Anmemtan, ou kone ki arive anmemtan? Anmemtan pe donn kout pwanyar dan ledo. Anmemtan, inn avoy enn lot tret ki apel Alan Ganoo, ki depite dan sa sirkonskripsion la, ki enn gran tremeter li. Avoy Alan Ganoo al negosie avek Navin Ramgoolam. Ou realize ki ete sa? Aster la, la ou pe met gato dan labous, anmemtan ou'nn avoy enn kikenn al negosie pou rant avek Navin Ramgoolam, ou pe donn kout pwanyar dan ledo bann kamarad. Se lakoz samem ki mwa, mo apel sa, samem ki nou apel tret di siek. Parski pa ankor trouve sa kalite tret la. Depas Zida, depas tou sa la. Nou pa'nn trouve sa kalite tret la. Parski le MSM, kan li ti an partenarya avek le MMM, li ti sinser e de tou tan, li ti gard so parol. Azordi ki nou trouve? Azordi, nou trouve ena enn lider lopozision. Eski nou kapav apel li enn lider lopozision? Enn lider lopozision, ki so rol? Enn lider lopozision, li asiz vizavi le Premie Minis dan parlman, e kisannla so lintere li defann? Se lintere lapopilasion ki li defann. Me zordi ki nou pe trouve? Enn lider lopozision, swadizan, ki pe benefisie de tou bann privilez. Li pe benefisie privilez loto, li pe benefisie privilez bodyguard, li pe benefisie so saler de lider lopozision. Me ki rol li pe amene? Rol de konplis avek Navin Ramgoolam. Se enn rol de konplis ki li pe amene, bann kamarad. Mwa, mo dir, Paul Bérenger ti bizin demisione kom lider de lopozision. Demisione! Si to ena lintere lapopilasion, to demisione, to vinn fer fas to bann militan lor terin e to vinn explik to bann militan kifer to'nn fer tret ar zot. 40 an de konba, bann militan azordi desi. Tou bann militan, malgre lefe ki zot pe manifeste, malgre lefe ki zot organiz manifestasion, malgre lefe ki zot pe fer Paul Bérenger kone ki zot pa oule, wi, ki zot pa oule ki li mars ek Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, li pe dir so bann militan, mo pa pou pran kont ki zot pe dir. Mwa, mo get mo prop lintere. Azordi, bann kamarad, enn lider lopozision ki an konplisite avek le gouvernman, li desid pou li fer ferm parlman, e zot, zot kone. Zot mem bann mandan dan nimero 14 kone. Tou le semenn, mo ena kestion ki zot donn mwa. Kestion pou al defann zot lintere, fer ferm sa parlman la, pou napa gagn sa bann kestion la. E mo bizin dir zot enn zafer. Zot kone la, mardi dernie la, dan parlman, be zot avoy mwa laba ki pou fer? Vaz a fler, non? Zot ti avoy mwa dan parlman pou mo defann zot lintere. Pou mo poz kestion pou zot, pou defann zot. E kan mo poz kestion dan parlman, Speaker donn mwa laparol pou mo poz kestion, Misie Paul Bérenger proteste. Pandan ki mo pe poz mo kestion, e le Premie Minis aksepte reponn mo kestion. Speaker dakor mo bizin poz kestion. Kisannla proteste? Ou'nn deza trouve sa, enn lider lopozision proteste ki lopozision poz kestion? Eski ou'nn deza tande sa? Li pa bizin demisione, kamarad? Li bizin ale. Paul Bérenger bizin donn so demision. E gramatin zordi ki mo tande dan radio. Zordi gramatin ki mo tande dan radio. Ou kone ena enn trans kestion ki apel PNQ. Sa zis lider lopozision ki poze sa. 33 bann ane mo dan servis sivil. Zame mo'nn trouv enn lider lopozision, enn semenn avan, li fini dir gouvernman, mo pe vinn ek tel kestion. Pa finn ena sa. 33 bann ane mo dan servis sivil, mo pa'nn trouve sa. Azordi ki arive? Kestion aranze. Konplis. Fini dir dan radio gramatin, mo pe fini tande ki kestion li pou poze mardi prosin. Samem ki nou apel du jamais vu, e samem ki nou apel bann dimoun ki pe zwir zot pos, me napa pe fer zot travay. Parey kouma nou ena isi Alan Ganoo, li gagn loto, li gagn sofer, li gagn tou parski li prezidan Public Accounts Committee. Ou kone ki ete sa komite la? Sa komite la al verifie eski gouvernman inn fer so travay bien. Li verifie kont gouvernman. Alan Ganoo ki prezid sa komite la. Li pe gagn loto, li pe gagn sofer, li pe gagn tou, me li dan lopozision, li ena enn lipie dan gouvernman. De lipie li ena dan gouvernman. Eski ou krwar li pou akil gouvernman? Nou dir Alan Ganoo, li sitou bizin demisione kom prezidan PAC. To sitou bizin demisione. E nou kone ki pa finn dir, ki Paul Bérenger napa finn koze lor sa Parti Travayis la. Ki pa finn koze lor sa gouvernman ki an plas la. Ki li pa finn dir? Li dir ou sa pei la pe koule. Li dir ou gouvernman Travayis, se enn gouvernman pianter. E ou kone kan Paul Bérenger dir ou sa la, li fer so figir vremem, ou a dir pe santi pi mem. Ou a dir pe santi pi, be gouvernman ki pe santi pi, to kontan li, to le marye ar li? Eski to kapav enn dimoun ki to pe dir, be li santi pi, me selman to telman kontan, malgre lefe ki de trwa fwa pe donn twa koudpie, to galoup deryer limem, ki kantite kontan to kapav kontan? To'nn kontan li plis ki to'nn kontan to bann militan koltar, ki to'nn larg lor sime, to'nn kontan Navin Ramgoolam plis. To mem to dir, Paul Bérenger, to dir enn bann de koronpi, me toudenkou, ki finn arive? Tou inn korek? Tou inn prop? Eski zordi ou tann Paul Bérenger koz enn skandal ou? Tou skandal, tchouptchap, li nepli tann nanye. Enn sel kiksoz li kone, se ki li anvi rant dan gouvernman. E zot kone, azordi, ki kalite ena lazistis a de vites. Hein? Tann dir, mo krwar tou dimoun ki la inn tande, kes Jeannot Varma. Ki'nn ariv Varma la? So kes inn reye. Pa finn ariv nanye. Me nou poz nou lakestion. Varma ti minis lazistis, li ti demisione, li ti ale, parski ti ena sa skandal avek Jeannot, ti bate, ti prezime ti bate. Me nou poz lakestion, zot tou kone isi, si zot swiv laktialite, kifer Varma ti pran boutey sanpagn, ti al kot bann Jeannot? Kifer li ti pran boutey sanpagn, li ti al kot bann la, kan kes ti lapolis? Kifer li ti pran enn liv, Le Pardon? Li pran sa liv la, li ale, li pe al ofer sa a lafami Jeannot. Nou poz lakestion, kifer ena de kalite form 58? Ou kone kan enn dimoun bate, ou pran form 58, ou al lopital. Lapolis donn ou sa form 58 la. Ou gagn drwa enn sel kalite form 58. Ou pa gagn drwa de kalite form 58. Dan lakour, inn prodwir de kalite form 58. Kot sorti, nou poz lakestion. E ankor plis ki sa, lapolis inn vinn dan lakour, li vinn dir ou pa so lekritir lor sa form 58 la. Be nou, nou pe poz nou tou sa kestion la, e nou dimann nou, be ki'nn arive dan sa ka la, e nou trouve kas Varma finn bizin fini reye. E kan zot kone, kes, konbien letan dire? Mo mem mo kes Main Point, 2 an roule mem ale mem, plis ki 2 an depase. Pravin so kes pe roule mem, pe ale mem. Me tousala interpel dimoun e nou poz nou lakestion. Me selman, mo pou dir zot enn kiksoz, nou ena dimoun ki sinser avek nou. Nou ena dimoun ki pe vini, pe vinn donn nou koudme. E tou sa bann kiksoz ki nou pa pe kapav fer pou zot dan vilaz isi. Zot kone, ena depite finn la, tap lestoma, dir mo'nn fer 30 bann ane dan sirkonskripsion isi. Kisannla ki kapav dir mwa ki devlopman finn ena dan sirkonskripsion? Pran depi Sirinam, vinn depi Kennedy, zot finn trouv devlopman? Ki devlopman ena? Mwa dan vilaz La Gaulette isi, letan mo ti minis, mo ti fini met kat proze an santie. Lopital, zot ti pou fini gagn lopital dan Rivière Noire. Dan La Gaulette, jogging track ti pe fini pare pou zot. Dispanser ti pe regete. Kantite proze pou bann abitan nou ti ena. Zordi ki'nn trouve? Tou proze inn tom a lo, personn nepli pran ou kont. Me selman, dan banbou, ou pe rod enn ti morso later, konbien dimoun vinn dir mwa, "Madam, fer mwa gagn enn ti bout later, mo kapav ranz mo lakaz." Be, selman ou pa pou gagne. Kifer? Parski misie Sitaram ki enn transfiz, Jim Sitaram. Transfiz, gagn 80 arpan later dan banbou, dan nou sirkonskripsion. Vann lalit pou gagn 80 arpan later, Jim Sitaram dan banbou laba. pou li fer so proze Sarako. Swadizan pou prodwir lenerzi. Be tousala, bann zafer ki pou gete apre, bann kamarad, parski tousala li pou dan ou lame. Ou ki pou deside. Ou bann dimoun intelizan, ou pou deside ki pou fer ek sa bann kalite dimoun la, ek sa bann kalite transfiz la.